Imana irakunda intungane nivyo. Muga nasanze Imana ari ya bose. Ego. Si intungane gusa. Urazi ko ahubwo Imana ikunda abanyabyaha gose. Imana irakunda abanyabyaha cyane. Donc hari ijambo rivuga ngo igwishiriza imvura ngo ababi n'abeza. Byo kuririmba. Donc navyo nyine vyitayemwo muri ivyo byinshi. Nakunda utuntu twinshi cyane. Rero mu bihe byanje novuga mu buto bwanje narakunda gusubiramwo indirimbo cyane kandi apana z'Imana wanashima. Zaba baririmbyi nyene. Indirimbo z'isi nyene. Rero nakunda kuvyigana cyane kuza ndarimba cyane vraiment nta ndirimbo ntabanzi ku mutwe. Ahindura ibihe mu bugaragwa yampaye amazi mu kiyaga ahaca inzira ahindura ibihe mu bugaragwa yampaye amazi mu kiyaga ahaca inzira Yesu. Imana ni nziza kweli kabisa. Ego. Niho hantu Imana je yanyishurira anyereka ko inkeneye. Kuko sinari nzi ivyo ndimwo. Je urazi ko kuririmba kwanje ari umuhamagaro. Je sindirimba nk'abandi bose. Je ibi bintu narabihamagariye nkuko natanguye ndabivuga. Niyo mpamvu biguma vyoroha biduga bimanuka haba mu busaza. Ibi ni bikorwa nahamagariwe.